Nave desconocida, identifíquese o será destruida. No detecto ninguna desviación, señor. Dale algo de tiempo. Pasaron 10 segundos. Nada, señor. Disparen un tiro de advertencia. La nave se detuvo con una rapidez imposible. Un segundo después, aparentemente desapareció de la existencia. ¿Qué demonios fue eso? Las alarmas de bloqueo de objetivo comenzaron a sonar en la estación. Consíganme un bloqueo sobre esa nave ahora. La nave reingresó a la realidad a solo 1 milímetro de la ventana de duravidrio del puesto avanzado, de aproximadamente 3 metros de ancho y 1 metro de alto, con alas brutales y angulares que sobresalían de un núcleo metálico perfectamente esférico. En la parte frontal de esta esfera, un único sensor rojo brillante escaneaba la estación y a todos en ella. La parte trasera de la esfera estaba definida por un motor saliente que emitía un resplandor blanco increíblemente brillante. El jefe de estación Lar se cayó de su silla aterrorizado. El oficial de comunicaciones Watt se desmayó de inmediato, y el encargado de armas Jules simplemente miró asombrado. La nave sabía todo esto, concluyendo su escaneo en una fracción de milisegundo, pausando unos segundos para asegurarse de que no se había perdido nada, y desapareció de la realidad una vez más. Jules, ocupa la estación de Watt de inmediato. Contacta a la flota. Watt se apresuró al botón de emergencia que estaba al frente y al centro del panel de comunicaciones. Con el rabillo de su cuarto ojo, vio que la nave desconocida volvía a la realidad, esta vez sustancialmente más lejos. Solo se podía ver el tenue resplandor rojo del sensor de la esfera. Golpeando con sus garras el botón de emergencia, Watt ni siquiera tuvo tiempo de procesar lo que ocurrió a continuación. Al detectar la transmisión de ayuda siendo enviada, la esfera momentáneamente brilló más que cualquier estrella en la galaxia, enviando un rayo de energía hacia la estación. La luz roja que emanaba de la esfera regresó solo medio segundo después. Pero la estación y su tripulación ya no podían verla. En ese medio segundo, la esfera había eliminado por completo todo dentro de 100 metros de la estación. Por primera vez en la historia de este universo, un punto en el espacio alcanzó el siempre esquivo cero absoluto. Después de parpadear dentro y fuera de la realidad una vez más, la nave regresó a su curso original, un tiro directo al planeta Sipta, el mundo capital de la República Toran. A 200 segundos luz de la nave desconocida, y acercándose rápidamente estaba la flota del perímetro exterior de Sipta. Con 1000 naves fuertes, esta poderosa armada estaba bajo el control de la almirante Houle. Endurecida por innumerables batallas durante los últimos 15 milenios, se enorgullecía de su posición como la primera línea de defensa para la joya de la corona de su amada república. Sus sensores FTL estaban detectando un pequeño objeto, la nave desconocida, pero se sentía nerviosa por la falta de cualquier estación, incluso en los sensores más poderosos. Houle comenzó a sospechar una falsa alarma, preguntándose si algún fallo en el sistema había confundido este vacío, espacio con una estación bajo ataque. Fue de vuelta a la realidad junto con el resto de su flota solo segundos después. Pesh, informe de estado. El primer oficial Pesh se masajeó la frente, luchando contra el dolor. Dio una respuesta. Toda la flota acaba de ser sacada de FTL, mostrando visual del objeto desconocido ahora. El puente de la nave insignia de Houle, el Ironclad, quedó completamente en silencio. Esta pequeña esfera con alas angulares integradas en su forma había de alguna manera rasgado el espacio y el tiempo, sacando a toda una flota de batalla del espacio de deformación, y simplemente se quedó allí. El tenue resplandor rojo de sus sensores ponía nerviosa a Houle. Los estaba observando, escaneando en busca de debilidades o tal vez amenazas. Intenta comunicarte con ella, carga el montaje espinal, dile a la flota que se retire a una distancia de al menos 1 segundo luz. Sí, señora. Houle estudió la curiosa nave. Luego llegó a una sorprendente realización. No nos estamos moviendo. ¿Señora? Estamos estacionarios en comparación con todos los demás marcos de referencia. Eso no es posible, la gravedad siempre... ¿Ves? Houle rápidamente escaneó el mapa de navegación frente a ella. ¿La flota recibió la orden de moverse? No necesitaba la respuesta a esa pregunta porque ya había aceptado la realidad. Esa cosa nos está manteniendo en su lugar. ¿Órdenes, señora?
Howl miró alrededor del puente. Cada sensor arrojaba el mismo resultado. Originalmente, esta cosa se dirigía hacia Sipta. No podía dejar que lograra su objetivo. Todas las naves disparen a discreción. El familiar estruendo de los disparos llenó los oídos de Howl, y el retroceso de los cañones reverberó a través de su cuerpo. En circunstancias normales se sentiría aliviada. Estas no eran circunstancias normales. Sus patas se aferraron con fuerza a su silla. Después de 30 segundos de bombardeo constante, se relajó lo suficiente como para dar la orden. Todas las naves, cesen el fuego. Howl miró fijamente la pantalla frente a ella, esperando que el polvo se despejara en el área donde se vio por última vez esta nave. No se arriesgó a parpadear por miedo a perderla. Casi se desmayó por contener la respiración tanto tiempo, pero eventualmente el humo comenzó a despejarse. Exhaló profundamente, cerrando los ojos y tratando de relajarse. Cuando abrió los ojos, fue como si le hubieran dado un puñetazo directamente en la mandíbula. Fuego a discreción. Lancen todo lo que tengan. La maldita cosa seguía allí. 30 segundos de bombardeo de toda una flota y la maldita cosa ni siquiera se había rayado. Los capitanes están informando. Sistemas de movimiento restaurados. Apunten el montaje espinal. Golpeen a este bastardo con fuerza. Justo antes de que el arma pudiera disparar, la pequeña nave desapareció, reapareciendo milisegundos después a unos 10 segundos luz de distancia. La pequeña esfera roja comenzó a brillar intensamente una vez más, convirtiéndose en un blanco puro y cegador. Al menos, eso fue lo que se mostró en los visuales unos 10 segundos después de que ya estaba bien en camino. Los sensores lo vieron venir desde el principio. 10 segundos antes de que Howl y su flota fueran reducidos a cenizas, cada sensor FTL dentro de la armada de 1000 naves se sobrecargó y colapsó. Los defensores inquebrantables de Sipta ya no existían. Cansada de intentar acercarse lentamente y sin confrontación al mundo capital, la esfera simplemente saltó dentro del rango visual de Sipta y esperó a que el alto mando recordara enviarle el idioma traducido de estos alienígenas. La conciencia artificial de la nave se había cansado bastante de estos alienígenas que constantemente cargaban armas y le disparaban. No había hecho nada más que viajar en línea recta, por el amor de Dios. Después de dar vueltas alrededor del planeta un par de veces para escanear sus alrededores, la nave se disgustó al descubrir que ya más de 100.000 armas estaban apuntadas hacia ella, pensando para sí misma que esos malditos alienígenas nunca aprenden. Simplemente activó su enlace de energía interdimensional y dejó escapar a los perros de la guerra una última vez, borrando cada arma en un año luz, para asegurar que no pudieran ocurrir más hostilidades a partir de ahora. Después de inspeccionar sus alrededores, saltando de ventana en ventana para encontrar humor en las expresiones de sorpresa de los capitanes de naves militares que ya no podían encontrar sus armas en la cadera, o incluso los cañones principales de sus naves, los creadores de la esfera le habían dicho que dejara de encontrar humor en el malestar de los demás. La nave lo había intentado, pero estos otros eran tan condenadamente molestos que la esfera dejó de escuchar. Una nave alienígena de tamaño masivo intentó embestir la esfera. Lo lograron, pero se detuvieron de inmediato al colisionar. La nave comparativamente pequeña simplemente permaneció inmóvil, su ojo rojo brillando con diversión ante los intentos de estos alienígenas de atacarla. Ciertamente eran decididos, pensó. En un último acto de despecho, la nave decidió parpadear en existencia dentro de una de estas naves ahora desarmadas, justo detrás de su capitán. La expresión de terror en el rostro del capitán mientras giraba lentamente su silla para enfrentar el ojo de la nave fue impagable. Aún más humorístico fue la detección de desechos biológicos filtrándose del capitán. La esfera desapareció entre risas, y el capitán de esa nave alienígena se quedó con los pantalones sucios y una considerable vergüenza. Cansada de esperar órdenes, la nave decidió saltar directamente frente al presidente de esta república alienígena debajo de ella. El presidente cayó al suelo, obviamente no esperando que una esfera flotante con alas apareciera en su búnker subterráneo secreto y seguro. El ojo rojo de la nave se enfocó en el presidente por un momento. Podía sentir que el ritmo cardíaco del alienígena era errático. Pobrecillo, pensó, si tan solo sus subordinados hubieran sido más cooperativos,
Uno de los guardias del presidente lanzó algo a la nave. «Eso es, estos malditos alienígenas siguen golpeándome». La nave se giró instantáneamente para enfrentar al guardia, cargando sus capacitores con suficiente fuerza para eliminar todo este maldito universo. «Esos molestos pequeños alienígenas van a pagar. No más abusos, no más conflictos, no más universo». El presidente Poplu miró horrorizado mientras otro ser se materializaba en su búnker. Esta vez era un ser bípedo y decididamente orgánico. Se había materializado directamente frente al ojo rojo que había comenzado a brillar intensamente blanco. Después de unos segundos de una mirada tensa, increíblemente intensa, el ojo de la esfera volvió al color rojo tenue que había tenido anteriormente. Después de presionar algunos botones en su muñeca, el bípedo habló. «Regresa a casa, constructo». Con el intercambio terminado, la esfera se desmaterializó, desapareciendo tan rápidamente como había aparecido en primer lugar. El presidente Poplu se pellizcó. ¿Estoy soñando? El bípedo se dio la vuelta. Fue en ese momento que Poplu notó que estaba levitando. Envuelto en una mezcla de gris y blanco brillante, el bípedo ante él emanaba una sensación de poder. No. Parecía irradiar energía con su mera presencia. Donde Poplu presumía que normalmente se encontrarían los ojos, solo se podía encontrar energía blanca cegadora. Poplu tuvo que cubrirse los ojos para evitar entrecerrarlos. «No, no lo estás». El ser extendió una mano con increíble gracia. Poplu la tomó y se levantó. «¿Quién eres?» «Soy Frederick Torbus, actual alto consejero del Gran Reino de la Humanidad». «¿Debe ser usted el presidente Poplu de la República Torán?» Ahora fue el turno de Poplu de extender su mano. «Sí, lo soy. Odio ser tan directo, pero ¿qué era exactamente esa cosa?» El humano estrechó la mano de Poplu firmemente mientras respondía. Una sonda humana defectuosa estaba en camino de informarle de las buenas noticias. ¿Esas noticias siendo? Su universo no será cosechado para obtener energía. Poplu se quedó en silencio por un momento. El humano ahora decidió elaborar. La tecnología humana utiliza el poder de universos enteros para funcionar correctamente. Tenemos lo que es un número esencialmente infinito de sondas catalogando universos para ver cuáles contienen o no vida. Poplu estaba teniendo dificultades para comprender lo que este humano estaba diciendo. Sin embargo, un asesor científico cercano estaba prácticamente espumando por la boca por saber más. Un almirante cercano abordó una preocupación más apremiante. ¿Estas sondas normalmente desmilitarizan a toda una raza? El rostro del humano se suavizó. La asesora científica cercana no pudo contener su emoción y exigió saber. ¿Es una unidad universal? Bueno. El humano sabía exactamente lo que ella estaba preguntando, y respondió con una sonrisa. Sí, el contenido energético total de un universo, sin condiciones. La asesora científica tuvo que sentarse para evitar desmayarse. La humanidad también proporcionará varios científicos para mostrarles cómo operar dicha tecnología, así como acceso ilimitado a la base de datos de conocimiento humano por un periodo de 10 años. Toda nuestra tecnología estará disponible para ustedes. La oficial científica se cayó de la silla. Su cuerpo entero se había debilitado ante la perspectiva de acceder a un repositorio de conocimiento casi omnisciente. El humano echó un último vistazo alrededor de la sala. ¿Son aceptables estos términos? Poplu, apoyándose con la ayuda de una mesa cercana, solo pudo responder de una manera. Sí, eso es aceptable. Con eso, el humano sonrió, chasqueó los dedos y desapareció de la vista. Una estación de clase puesto avanzado, Joule, Watt y Lar, volvieron a existir. Ninguno de ellos podía recordar exactamente qué había ocurrido solo minutos antes y volvieron a barrer perezosamente su sector. Una armada de 1000 naves apareció de nuevo en existencia. La almirante Hull se quejó de un dolor de cabeza insoportable. Tomó un analgésico de acetaminofén y volvió a su vigilancia en busca de balizas de emergencia. Las armas en las fundas a través del sistema se rematerializaron, al igual que cualquier otra arma que la sonda defectuosa había eliminado en su ataque de ira. Varios pares de pantalones fueron revertidos a un estado de limpieza, y todo recuerdo de que fueran algo más que limpios fue eliminado de la mente de cualquier almirante, oficial o recluta por igual.
Científicos de toda la República acudieron a Cipta para reunirse con científicos humanos y estudiar sus secretos. Una sonda defectuosa regresó a casa al espacio humano. La humanidad tenía preguntas sin resolver por primera vez en miles de millones de años.